ativu hatudu suku Leolima. Agora daudaun mai halo estájiu iha fatin ida-ne'e. Di'ak, ita hatene katak Timor-Leste ne'e wainhira atu dezenvolve presiza ema rekursus umanus. Tanba ne'e, apá amá sira uluk, avó sira uluk, luta ba prinsípiu ida de'it. Mate ka moris ukun rasik an. Maibé nakfilak ba objetivu rua: libertasaun povu, libertasaun pátria. Agora daudaun libertasaun ona pátria. Maibé povu seidauk liberta. Tanba sá ha'u dehan povu seidauk liberta, ne'e presiza ema matenek, mak bele halo transformasaun ba ema nia hanoin. Di'ak, ha'u la ko'alia barak tan, liga ba iha tema katak, mai ita lee hamutuk, ha'u sura ida, rua, tolu. Hamutuk ho Universidade da Paz, ita hamosu hanoin krítiku, livre no responsabilidade. Katak, hanoin krítiku atu hadi'a buat ne'ebé mak la di'ak iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia nasaun. Hanoin kona-ba livre, katak ema hotu-hotu livre atu halo saida de'it, atu hato'o nia opiniaun. La iha ema ida atu bele desmame ema nia hotu nia direitu. Maibé, terseiru, ko'alia kona responsabilidade. Ita mezmu iha direitu hotu, maibé ita tenke iha responsabilidade. Tenke kontribui. Tenke hatene katak buat ne'ebé ha'u halo ne'e di'ak ka la di'ak. Se ha'u halo sente la di'ak, di'ak liu labele halo, halo buat ne'ebé di'ak. Atu nune'e mate, ema sei konta ita-nia istória. Di'ak, liga ba iha tópiku ne'ebé mak ohin moderadór ko'alia katak oinsá ita proteje ita-nia meiu ambiente. Di'ak, ambiente, ita hotu hatene katak ambiente mak fatin moris ba buat hotu-hotu. Tantu ema, animál, buat hotu-hotu. Ambiente. Maibé oinsá ita atu kuidadu ambiente ida-ne'e? Primeiru, ita tenke fó kontribuisaun. Dala ruma ambiente ne'e mós bele fó nia kauza ba ita, se kuandu ita la proteje didi'ak. Tanba ema dehan ambiente ne'e sensitivu demais. Tanba sá mak ohin loron ema knanu katak dehan mudansa klimátika ne'e akontese saida? Dala ruma bele akontese hosi ita-nia hahalok, dala ruma bele akontese naturál. Akontese naturál katak buat ne'ebé ita la espera, ita labele deteta katak ne'e akontese hanesan ne'e. Maibé, ne'e akontese ida ne'ebé mak ita labele espera. Entaun, ida akontese naturál ne'e, ne'e bapa i mãe sira, ha'u liga liu ba iha setór agrikultura. Dala ruma ita-nian hanoin uluk ho agora la hanesan. Tanba sá mak uluk apá sira hatene katak tempu hanesan ne'e udan, tempu hanesan ne'e bailoron. Maibé ohin loron lae. Bailoron la tuir nia tempu, udan mós la tuir nia tempu. Dala ruma apá amá sira kuda hahán, hahán la tun nia rezultadu di'ak. Tanba sá ema dehan buat ida mudansa klimátika. Maibé ida-ne'e, ha'u atu hatete loos momoos ba apá amá sira. Ida-ne'e la'ós kontribuisaun ita iha nasaun ida-ne'e nian. Maibé ne'e husi ema sira nasaun sira seluk-seluk. Ezemplu hanesan Xina, Indonézia. Sira-ne'e mak iha fábrika boboot. Ita-ne'e ne'e la iha, ita-ne'e foin mak fábrika batako, semente ho Bintan ba Hera ne'ebá. Ita seidauk indústria. Maibé ida-ne'e polítika governu nian. Para oinsá atu bele kapasita ema, oinsá atu bele hanoin katak duké ha'u arrepende, di'ak liu ha'u kontribui agora kedas para atu nune'e labele akontese tan maka'as iha ha'u-nia rai-laran. Maibé tanba agora ambiente ne'e akontese iha nasaun seluk-seluk, ema barak halai ba iha rai seluk, tanba sá, bee maran, buat hotu akontese. Tanba ida-ne'e, ha'u fiar katak ita sira-ne'e ita hatene hotu, apá amá sira hatene hotu. Ambiente ne'e buat ne'ebé mak sensitivu tebes. Maibé ita sei hamutuk, la hamutuk. Dala ruma ema dehan hanesan ne'e. Ambiente ne'e mak sai hanesan fatin ba moris, maibé dala ruma mós ambiente ne'e mós sai hanesan risku ba moris, se kuandu ita la kuidadu ita-nia ambiente. Tanba ne'e mak ha'u entrega fali ba iha ita-nia moderadór, ha'u ohin tanba 2 minutos de'it, ita ko'alia mós la dún ne'e, se kuandu sira apá amá sira sei dúvidas karik, bele hato'o, atu nune'e ita bele rezolve hamutuk. Mane, obrigadu, Beto. Ya, tuir kedas.